Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz naaiv se janx nyei 8 hlaax saeng-10, 2023, mbuo mienh nyei se 6 hlaax 24 oc. Lengc jeiv nyei tengx nyei baeqv fungx deix ninh nyei waac faaux naaiv sie liouh jienv bun ninh nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mbuo oc. Nyei baeqv se dangc Fu'jiem Fin yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Fresno, California. Mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Baeqv aac, laengz zingh gorx baeqv oc. Zorqv jienv ziangh hoc gorngv taux zinh ndaangc mbuo yiem Laauh deic deic-bung, yiem Naamh Duon laangz faaux taux Ba'saangv Mbaengx, njiec taux ndau wuov naaiv dorc lorz haaix, kaav bangc maaih baeqv caux se ndau wuov hnyouv jangx longx norm-norm dorngx baeqv jangx duqv cing gorngv daaih, gorngv duqv paaiv mengh bun yie mbuo fun doic duqv haiz duqv hiuv oc. Baeqv aac, yie muangx jienv baeqv nyei waac daaih gorx, haiz baeqv gorngv daaih taux naaiv deic-bung, baeqv yaac zuqc nyiemv jiex. Yiem Laauh deic deic-bung, baeqv yaac zuqc nyiemv jiex. Yie haiz liuz mv baac yie nyienx wuom-mueic mv jienv oc, baeqv aac. Baeqv naaic benx yietc dauh hnyouv mau nyei mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh orqc. Baeqv cingx daaih wuom-mueic cuotv gorngv duqv camv nzunc naaiv aqv. Deix waac gorngv mbu'ziex nzunc taux naaiv qiex yiec mbei, mv haih fungc zoux, sueih bieqc an jienv bun mienh muoz mbuo muangx aqv. Ih hnoi se maaih ziangh hoc longx. Ih hnoi guei mauz hnyangx 5 hlaax 19, yietc tauv hnoi, douv sokv hnoi, janx nyei nduonh jitv วันที่ 6, 2023. Yie dangc Fu'jiem, yiem naaiv Fresno, California. Gunv njiec naaiv Fresno mungv. Yie aengx gorngv deix waac daaih an norm cassette daaih, goiv dangh yiem nyei hnoi 4 hlaax saeng-yietv wuov, เดือน 5 วันที่ 19 wuov, yie gorngv norm cassette daaih nor, yie gorngv dorngc norm nzaangc. Liuz nor, nyei sai-diex ninh haiz yie gorngv daaih mv zeiz. Naaiv ninh heuc yie goiv dangh nor, yaac bungx bieqc YouTube nyei, mingh mv taux goiv aqv. Gorngv heuc guon nor, guon liuz yaac gorngv ndaauv nyei, gorngv daaih pa'paan puoqv nyei. Guon liuz nor yaac lorz mv buatc deix loz-waac gorngv aqv. Nor yie ganh gorngv norm daaih zorc dangh norm nzaangc daaih bun gu'nguaaz-fun mbuo zuotc aqv. Nduqc norm nzaangc hnangv oc. Nduqc norm nzaangc gorngv mv zeiz. Naaic loz-hnoi gux mbuo njaaux ong, naaic ong daaih juqv siec hnyangx hnangv daaih zuotc duqv maiv lorqc. Zuotc duqv naaiv, mbuo saeng-hmuangx douh mbuo nyei gorngv ciou-feiv gaa, lo haaix mbuoqv gaa haaix nyungc baac dongh juqv siec hnyangx naaic ninh mbuo daaih mv mangc nzaangc. Domh mienh njaaux mbuo daaih haiz zuotc duqv nyei, zuotc daaih, daaih mv la'kuqv lorqc. Jiepc zaangv nzung naaic, liemh jiem zaangc neix jiepc zaangc nzung naaic, zuotc duqv daaih mv zuqc daaih mv mangc sou, hoqc daaih zuotc daaih, aengx daaih haih mv la'kuqv. Liuz nor ih zanc la'kuqv deix lorqc, wuov jiepc zaangv nzung naaic nor, maaih deix haih zorpc zuqc nyei wuov nor, gorngv mv nangc mingh aqv. Jiepc zaangc neix nor gorngv duqv mingh nyei. Daaih jiex ndaangc naaic, juqv siec hnyangx naaic, zuotc daaih nyei ga'naaiv hnangv. Haih maaih nzaangc nor, yie daaih mv duqv hoqc. Doqc naaiv police naaic mv baac yie daaih longc hnyouv zuotc daaih hnangv. Nor nzaangc yie daaih duqv deix baav hnangv, daaih mv duqv fin-saeng njaaux wuov. Maaih nyei lorqc, fin-saeng naaic, yie mbuo yiem Ba'saangv naaic, Hueix Ki^maa deic-bung naaic maaih nyei. Maaih mienh zungv mingh doqc i buo norm horqc lorqc. Yie mbuo jauv youh diex nyei dorn maaih dauh mingh doqc liuz buo norm horqc. Norm Ba'saangv laangz naaic se mv nangc, maaih deix mv nangc nitv fatv nor, norm laangz koi nzunc. Yie mbuo norm Hueix Ki^maa, Hueix Ki^domh naaic nitv jienv fatv nyei. Dauh fin-saeng naaic yangh Zuv Ziang. Daaih koi nor yie daaih hoqc wuov ndau wuov Gorngv mingh horqc nor daaih bieqc horqc dorn daaih horpc duqv mingh doqc sou aqv. 14, 15 hnyangx nyei mienh aqv. Nor yaac domh mienh mv yiem nzoih, maiv gorx maa hnangv, caux muoz-doic mbuo yiem za'gong hnangv nor yaac mv haih ndutv duqv buoz mingh doqc sou. Mbuo yaac ga'naanh. Gorngv hnangv mienh wuov daaih ndongc haaix yaac oix mingh doqc nor, ga'naanh mv baac gaav zinh gaav zaeqv mbuo yaac gaav daaih mingh, mv baac duqv nyei lorqc yaac mv haih zoux mv taux naaic. Daaih haih zoux gong daaih nza'heix ngorc hnaangx nyanc jiem-yaangh ndau-juv wuov. Nor daaih hnamv jienv zoux liangx-ndeic duqv hnaangx nyanc, duqv houx zuqv daaih hnamv hnangv naaic hnangv, daaih mv hnamv daaih gorngv oix zuqc hoqc guai wuov. Mienh camv mingh doqc sou, maaih deix lunx nyei lorqc, 7, 8 hnyangx hnangv baac daaih mingh bieqc horqc doqc sou. Se maaih duqv nyei lorqc, maaih mv baac doqc mv baac mv duqv yaac maaih nyei. Yie nor daaih mv duqv doqc, ninh mbuo muoz-doic mingh doqc nzuonx daaih ninh mbuo buih. Nor yie hnyouv zuotc duqv hnangv, yie daaih mv taux ninh mbuo mangc nzaangc. Ninh mbuo mv baac buih naaic nor ninh mbuo daaih mv koi sou mangc lorqc. Haih gorngv duqv mbu'ziex yaac gorngv, haih gorngv mingh nor cingx daaih koi sou mangc hnangv nor mbuo yaac ndorm hmuangx nor mbuo yaac zoux gong. Hngaqv maac miev lo, mueiv maeqc lo, hngaqv dungz miev lo zoux borng domh mienh. Liuz nor, ninh mbuo gorngv naaic mbuo m'normh haiz zuotc duqv nyei, zuotc duqv dorng nyei Pauli naaic. Liuz daaih mv buatc nzaangc. Nqa'haav nyei fu'nyaanh gorx ninh cingx daaih mingh lorz mienh ziev duqv buonv Pauli daaih, cingx daaih koi daaih yiem gorn naaic, Hien Hiaaix Wuonh Ziangh Pauli Minh Siqv Gin Cuonh Baaux Zong Ciauh Cin naaic. Cingx daaih mangc jienv naaic nzaangc gorn naaic, nuqv jienv mingh. Cingx daaih dongh nzaangc liangv wuov deix nor se duqv nyei lorqc. Mangc zuotc duqv, hiuv duqv nyei, jangx duqv nyei. Nzaangc-waeqc camv wuov nor daaih zuotc duqv qiex hnangv, nzaangc-waeqc daaih mv duqv lorqc. Daaih mv duqv maaih fin-saeng njaaux mbuo. Longc hnyouv zuotc daaih liuz cingx daaih koi sou mangc hnangv mbuo ganh mangc duqv mbu'ziex norm wuov daaih duqv mbuo naaic hnangv. Nzaangc ndo deix daaih mv duqv. Naaiv ih zanc yie gorngv taux saeng-wangc douh naaiv maaih norm nzaangc yie gorngv dorngc mingh. Naaiv yie sai-diex, zanc daaih sai-diex ninh haiz yie gorngv mv zuqc nor ninh gorngv hec goiv dangh nor. Naaiv yaac dapv bieqc YouTube mingh. Naaiv yaac mv haih mingh mv taux daaih goiv aqv. Nor yie ganh gorngv naaiv norm daaih, meih mbuo gu'nguaaz-fun gorx-youz haiz se dongh wuov norm wuov maaih joux waac wuov, yie gorngv kuei daaix nor wuov, norm nzaangc naaic maiv zeiz kuei daaix nyei. Sai-diex gorngv mbuox yie naaic, jienh daaix nor, jienh daaix zoix zaanh nor oc. Liuz nor yie ganh gorngv mbuox dangh mbuo bieqc hnyouv mingh. Yie zanc yie daaih gorngv mv kuaaiv nor yie ganh gorngv daaih nongc mv kuaaiv nyei, wuov kuaaiv nyei, mbuo jangx duqv nor daaih goiv naaic nduqc joux waac naaic hnangv. Yie gorngv kuei daaix naaic norm nzaangc maiv dungx nongc kuei naaic. Yie daaih maiv oix lorqc. Norm nzaangc hnangv naaic gorngv kuei naaic, nor yaac haiz mienh gorngv se naaic mv zeiz kuei naaic, jiem kuei wuov, faam-cing ningv wuov nor, yaac maaih mienh naaic gorngv nyei nor. Yie yaac daaih zuotc daaih maa mbuo njaaux yie daaih nor, yie daaih mangc nzaangc mv baac yie daaih zieqv mv duqv norm nzaangc lorqc liuz nor, mangc jienv nzaangc mv baac mbuo gorngv gueix mingh daaih oix gorngv norm qiex hnangv nyei aqv. Liuz nor ih zanc naaiv nor, sai-diex gorngv liuz nor yie jangx zuqc Pou Li wuov, gorngv guv zuqc buv zinh, tiauv buv cin wuov. Dongh mbuo haih hiuv duqv wuov deix nor, mbuo gorngv naaic yie gorngv maiv zuqc nor, mv baac yie mv dangx hnyouv lorqc. Yie daaih gorngv dorngc mingh. Dongh wuov ninh mbuo mv hiuv wuov deix wuov, gorngv bun guaax bun zuotc nor, ninh mbuo mv haih zuotc cen daaih jiex mi'aqv. Gorngv haih zuotc nor, aengx zuotc jienv ong gorngv naaic, kueih daaix zoih zaanh naaic mv zeiz. Gorngv jien daaix zoih zaanh naaic oc. Liuz aqv, jangx jienv, nongc ih zanc mv kang naaiv, wuov kang naaic, wuov deix nor se mv haiz za'diex gorngv lorqc. Daaih dongh naaic nduqc norm naaic, norm nzaangc naaic guaix naaic, norm nzaangc naaic liuz, mv nzunc yie gorngv mingh aqv. Mbuo guaax fun muangx ong gorngv wuov kuaaiv naaic aqv. 4 hlaax zaeng 1 gorngv daaih wuov, เดือน 5 วันที่ 19 wuov, gorngv daaih, dongh norm nzaangc naaic maiv longc aqv. Simv cuotv liuz, zuotc ih zanc yie gorngv ziangh naaiv, mbuo saeng-wangc douh naaiv, wuov jiez gorn naaiv gux mbuo gorngv daaih, gorngv mbuox ong mbuo daaih zuotc daaih hnangv nor gorngv. Toi zoih zeiv, yungz zoih caauv, dangh saeng zoih yienh, baaic zoih mauz, jien zoih zaanh nor. Ih zanc naaiv nongc naaiv jien zoih zaanh naaiv, mv dungx gorngv kuei. Wuov norm mbuo gorngv kuei zoih zaanh nor, liuz sai-diex gorngv maiv zeiz nor, norm nzaangc naaic mv zeiz kuei. Gorngv jien daaix zoih zaanh nor oc. Hnangv nor gorngv. Liuz dongh naaic nduqc norm naaic hnangv nor gorngv hnangv. Jiex daaih linh guaan zoih zeix, daix wangc zoih hmz, forng zoih meic, baengc zoih sien, feiv zoih youz, muz zoih futv, zutc zoih hoix. Nzengc aqv, mbuo naaic 12 norm hnoi hnangv. Naaiv daaih nongc naaic hnoi-nyieqc naaic, dongh ga'ndiev jomc wuov zeiv caauv naaic, guaaic naaiv ninh gorngv longx fai mv benx fai naaiv guaaic dauh naaiv deix norm nzaangc aqv. Ninh gorngv da'puix hnangv nor, liuz gorngv mbuox mbuo domh nzoih bieqc hnyouv. Liuz jiex daaih, liuz yie gorngv naaiv faam-nyaangh setv. Wuov kuaaiv nor yie mv duqv gorngv naaiv faam-nyaangh setv. Liuz faam-nyaangh setv naaiv se oix zuqc gec nyei, mv zuqc nongc gaengh jaapv oc. Faam-nyaangh setv naaiv nongc hnoi hnangv, nongc haaix norm hlaax zaeng yietv naaic saauv naaic mingh. Taux haaix norm hnoi yaac faam-nyaangh setv hnoi naaic hnangv nor. Liuz norm hlaax naaic maaih juqv norm faam-nyaangh setv. Liuz gorngv hnangv naaic mbuox mbuo duqv hiuv. Mbuo gorngv auv, nongc auv nongc nqox yaac oix zuqc simv. Hnangv gorngv beiv jai buoc jaux zungv maiv zunx wuov nyungc wuov. Liuz zoux biauv yaac zoux daaih maiv mienh yiem. Mingh nzangv yaac, nzangv nyei jauv yaac maiv tong. Faaux jien-dorngh gorngv sic yaac zoux maiv hingh mienh. Oix zuqc simv norm faam-nyaangh setv naaic. Liuz yiem naaiv yie gorngv mingh wuov, oix zuqc hiuv duqv mbuo mienh hlaax naaic saeng-yietv haaix nyungc liuz, saauv jienv mingh aqv, saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam naaiv, faam-nyaangh setv taux naaic aqv. Liuz aengx saauv jienv mingh saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc, saeng-cietv nor, saeng-cietv hnoi ziouc faam-nyaangh setv. Liuz aengx saauv jienv mingh saeng-betv, saeng-juov, saeng-10, 11, 12, 13 nor, 13 hnoi ziouc faam-nyaangh setv hnoi. Liuz aengx saauv jienv mingh 14, 15, 16, 17, 18 nor, 18 hnoi ziouc faam-nyaangh setv hnoi. Oix zuqc simv dongh norm hnoi. Jiex daaih aengx saauv jienv mingh 18 liuz 19, 20, 21, 22, 22 hnoi ziouc faam-nyaangh setv hnoi. Liuz aengx saauv jienv mingh aqv, 23, 24, 25, 26, 27 nor, 27 hnoi ziouc faam-nyaangh setv hnoi. Jangx jienv zoux hnyouv yaac zuqc simv nyei naaic. Yietc hlaax nyieqc naaic, maaih juqv norm hnoi, cor zunh naaic, saeng-faam saeng-cietv, jiex mingh zong zunh naaic, 13 18, jiex mingh aeqv, taux muoc zunh naaic, 22 27. Jangx jienv hnangv nor, jangx wuov yie saauv jienv hnoi mingh bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz mv nzunc naaic yie gorngv, kungx gorngv norm hnoi hnangv liuz, mbuo jangx jienv hnangv nor duqv, mv zuqc hnangv yie saauv nor lorqc. Mbuo mv bieqc hnyouv, yie se gorngv saauv jienv hnoi mingh bun mbuo duqv haiz hnangv nor hnangv. Liuz jangx jienv saeng-faam saeng-cietv, 13 18, 22 27, hnangv nor, juqv norm hnoi hlaax nyieqc. Dinh norm hlaax yaac aengx zuqc mangc saeng-yietv liuz aengx saauv naaic mingh aqv. Hnangv nor hlaax nyieqc zuqc nongc saeng-yietv naaic, saauv hnoi nyieqc hnangv, mv deix mv nongc saeng-gaengh jaav. Ih zanc nyungc aqv, maaih camv nyungc nyei lorqc, jiex daaih maaih ciou-feiv gaa, ndongc forng gaa, faam forng gaa, maaih m'buoqv gu'nguaaz gaa la'haaix naaic, maaih mienh gorngv nyei, zuotc deix deix dauh wuov, liuz ong mv gorngv aqv, gorngv mbuoqc naaiv hnangv. Liuz jiex daaih mingh wuov douc jiex daaih aengx ganh gorngv deix nyungc borqv mingh. Jiex daaih yie gorngv taux mbuo naaiv sou nzaangc, mbuo mv duqv bieqc horc mv hiuv duqv camv nyungc nzaangc. Liuz mbuo mienh nzaangc naaic nyunc daaih, yie daaih maiv fiev, nongc hnyouv gan mienh zuotc daaih hnangv, daaih mv mangc nzaangc. Liuz hnangv gorngv fiev liuz, loz-hnoi naaic yietc daaih mv maaih fatv orqc, nduoh doic fatv hnangv hlo daaih ndongx ndorx, daaih mingh hoqc fiev nor, mbuo buoz yaac hniev orqc. Liuz waac njiec yietc weic zungv lomh ndoqv hlo nor, za'naaic youx mingh. Mbuo yaac mv maaih siang-fatv. Liuz nor daaih za'naaic maiv oix fiev nyei daaih aqv. Wuov yietc diuh nzaangc naaic mienh fiev daaih nor, mbuo zoux i diuh buo diuh zungv fiev mingh nyei diuh nzaangc wuov dorng maiv nzengc deix nzaangc. Naaiv yaac baac yie zanc daaih mangc nor, mv hnangv jangx Aa^me^li^gaa nzaangc orqc. Aa^me^li^gaa nzaangc nor, aqc nyei lorqc, mv baac ninh hec, hec haaix nyungc naaiv mbuo zuotc duqv naaic, ABC naaic, mbuo mv buangh doic mv baac gorngv phone naaiv, mbuo mv hiuv duqv norm nzaangc nor, mbuo spell naaic yietc norm nzaangc naaic bun mienh. Ninh mbuo hiuv nzaangc deix nor, ninh mbuo fiev cuotv daaih nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic mbuox mbuo haaix nyungc nzaangc, ninh gorngv haaix nyungc nor, hec dongh naaic. Gorngv mbuo hoqc nor aqc nyei lorqc. Hnangv gorngv mbuo mv hiuv nzaangc, hiuv duqv nzangc-maac nor, mbuo gorngv naaic, mienh hiuv duqv nyungc mienh doqc duqv cuotv daaih hiuv duqv hec nyei. Hec hnangv naaic, haaix maaih mbuo mienh ih zanc siang-nzaangc naaiv gorngv hec nor, mv baac yie daaih mv duqv hoqc. Muangx mienh gorngv deix nor, yie daaih haiz ninh mbuo gorngv naaic, buoqv nzangc-maac naaic, daaih haiz gorngv daaih dongh norm qiex nor, yie daaih mv nangc bieqc hnyouv nyei, yaac gox daaih mv faanh hoqc aqv. Nor, mv baac mbuo mienh nzaangc nor, naaic mbuo gorngv Janx-Kaeqv nzaangc nor, ninh mbuo zoux gunv deic-bung, haaix dauh gunv deic-bung daaih haaix dauh nyei nzaangc hnangv. Naaic loz-hnoi mbuo mienh gorngv maaih mienh hungh nor, Janx-Kaeqv nzaeng duqv mingh zoux hungh aqv, benx Janx-Kaeqv nyei nzaangc. Mbuo duqv zoux hungh nor, mbuo daaih zoux mbuo zingh hnyangx daaih mbuo nyei nzaangc lorqc, daaih hnangv nor hnangv lorqc. Haaix dauh zoux hungh daaih haaix dauh nyei lungh ndiev, zuqc sing haaix dauh nyei mbuox wuov. Naaic, mv zeiz gorngv kungx gorngv Janx-Kaeqv nyei naaic, loz-hnoi mienh gorngv mbuo nyei nzaangc nor. Liuz nor, ih zanc Janx-Kaeqv gunv deic-bung nor, Janx-Kaeqv gunv zuqc, gorngv Janx-Kaeqv nzaangc hnangv. Haaix dauh nyei yaac longc duqv nyei, liuz mbuo mv haih guangc mv benx. Mbuo zoux mienv, mbuo nyei sou-nzaangc haaix nyungc yaac yiem naaic nzengc mi'aqv. Buov sou faaux lungh, fiev sou naaic yaac daaih zoux guenx hnangv naaic mingh yaac zuqc ei naaic gorngv mbuo guangc nor yaac zoux siang-nzaangc yaac daaih jaax duqv mienv laengz zingh fai mv laengz fai. Hnangv nor yaac mbuo yaac mv caux mienv gorngv duqv waac doic, hiuv duqv doic. Daaih loz-hnoi hnangv naaic nongc liuz daaih hoqc gorngv fiev nzung zoux gorngv waac lorz haaix nor, hoqc naaic siang-nzaangc naaic nor, longx nyei lorqc. Kuh gorngv kuh oix hnangv nor gorngv yaac gorngv duqv mingh. Naaiv maaih gorngv taux mbuo zong-zei nyei jauv nor guangc, Janx-Kaeqv nzaangc naaic guangc mv benx, mv duqv guangc. Mbuo cingx daaih lorz duqv buatc mbuo nyei gorx-youz cien-ceqv. Yie hnangv naaiv deic-bung yaac maaih mbuo nyei gorngv ong-taaix douh douh hnyouv yiem naaic, mbuo cingx daaih lorz duqv buatc gorx-youz. Loz-hnoi mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih naaic, mbuo maaih ong-taaix zouv yiem jiex naaic, maaih zien gorn zien buonv yiem naaic. Ninh mbuo mv baac oix zuqc sienx mbuo nyei, oix zuqc bun mbuo oix mingh yiem fai haaix nor fai maaih douz-leiz nyei fai mv maaih fai wuov, oix zuqc zoux citizen nyei fai mv zuqc zoux wuov, deix jauv naaic mv duqv guangc. Jangx jienv mbuo nyei faanh buic haaix nyungc mv duqv guangc. Jiex daaih gorngv taux wuov, yie haiz fu'jien dorngh nyei nzung gorngv taux ong-taaix wuov, faanh buic caux yie mbuo doix nzengc aqv. Haiz maaih ong-taaix ong naaic aqv, meih mbuo guangc mingh yaac mv bei, mbuo mv maaih wuov dangh zengx nyei lorngh aqv, bungx sic yietv nyaangh wuov, mbuo nyei da'nyeic lorngh mi'aqv, da'nimc nyeic lorngh fai ziux sic nyeic nyaangh fai wuov, mbuo wuov la'loz bungh, yie mbuo la'gauv bungh. Daaih ih zanc naaiv yie mbuo mv bung aqv, benx da'feix bungh nyei lorqc. Dangh orn feix lorngh. Jiex daaih maaih, meih naaic gorngv daaih naaic mbuo da'nyeic bungh aqv, maaih da'faam bungh yie haiz mv bei mv hiuv. Naaiv yie mbuo da'feix bungh aqv, dangh orn feix lorngh. Hnangv nor oc. Yie haiz meih nyei nzung gorngv daaih liuz nor, yie ih zanc naaiv gorngv deix a'naaiv gorngv meih haiz haiz nor, se hiuv duqv gorngv mbuo se zeiz gorx-youz dongh deix mienh. Meih mv haiz meih gorngv meih nyei hnyangx-jeiv dongh haaix mv bei, yie nor gox haic aqv oc. Yie muoz yienh jiex maaz zinh dauh touv wuov nor, aengx daaih mv hoqc sou nzaangc nyei mienh aqv, mv bieqc ziou cuotv nquenc nor daaih gorx-youz mv hiuv hnangv. Gox nor gox haic aqv, daaih mv haih lorz mv buatc mienh muoz cien-ceqv. Liuz nor, ih zanc naaiv daaih bungx naaiv YouTube daaih haiz, hiuv duqv gorngv meih mbuo naaic yaac caux mbuo juangc jienv mbuo nyei ong-taaix, juangc jienv mbuo nyei faanh buic nyei. Liuz se gorngv deix hnangv nor bun meih duqv hiuv. Laengz zingh oc. Yie gorngv taux naaiv liuz jiex daaih, yie aengx gorngv taux deix norm duon nyei jauv bun laaix meih wuov zanc faix meih faix caux mv gaengh hiuv duqv. Norm duon naaic se njiec mingh yie gorngv deix loz-waac lorqc. Zaqv liangx liuz, japv zanh yietc zeix wuov, njiec mingh zaqv liangx yietc laangz mienh zungv daaih njiec naaic, zunv naaic mingh zoux liuh zaqv liangx. Zaqv liuz liangx, yie mbuo tov wuov janx ทหาร maaih ndutv nyei tov ninh mbuo daaih zoux jauv daaih taux mbuo naaic norm duon laangz daaih. Liuz taux buov liangx nyei hnoi wuov, jauv muangv mbuo daaih saeng yietc zungv daaih camv nyei. Ninh mbuo daaih, mienh waac naaiv daaih gorngv daaih koi jauv lorqc, liuz janx waac nor ninh mbuo gorngv botv tangv nor wuov. Liuz daaih mangc gaax jauv, wuov zoux jauv nyei mienh zoux duqv tong hnangv haaix nor wuov, daaih duqv fai mv benx daaih fai wuov, daaih mangc aqv. Yie maaih wuonh qiex nyei nor, yie buonv duqv dauh njaih daaih. Ninh mbuo daaih taux, daaih maaih lai bun ninh mbuo nyanc nyei. Liuz ninh mbuo nzuonx se yietc dauh bun deix ninh mbuo daaih nzuonx mingh caux ninh mbuo auv-jueiv duqv deix daaih zouv orqv. Nor, ninh mbuo se daaih jiu zuoqc hiuv duqv mbuo mienh njiec naaic yiem naaic ziangh dorngx maaih ziex jauv taux. Liuz, nqa'haav taux doqc sou ziangh hoc wuov, yie maiv zeiz zoux mienh gox lorqc. Wuov baeqv nyaanh zoux mienh gox norm ziangh hoc, Meiv Gorx corc mv gaengh zoux. Yie mingh taux ndiev mungv yaac nzuih camv oc, buatc jangc muangv nor, ninh yaac, mbuo bun jiex ga'naaiv ninh nor, ninh yaac zieqv duqv mbuo nyei, yaac zuoqc nyei. Naaiv gorngv yie mbuo njiec naaiv ziangh dorngx daaih, yie mbuo yaac oix longc naaiv kuv, oix longc fin-saeng daaih njaaux yie mbuo fu'jueiv. Jangc muangv gorngv, O, oix longc duqv nyei naaic. Maiv horqc dorngh nor, nzuonx mingh zoux maah, zoux ziangx daaih mbuo daaih bun fin-saeng mingh bun mbuo, maaih ziangx bun mbuo nyei lorqc nor. Gorngv hnangv naaic, naaiv yie nzuonx daaih se daaih gorngv mbuox baeqv nyaanh mbuo, mbuox laangz zaangc mienh duqv hiuv. Se yie buangh jangc muangv gorngv nor, jangc muangv gorngv maaih ziangx fin-saeng bun mbuo nyei, mbuo zuqc zoux horqc dorngh daaih, dorh ninh mbuo daaih njaaux mbuo fu'jueiv nor, se daaih laangz zaangc mienh maaih fu'jueiv nyei yaac daaih longx hnyouv nyei, gapv jienv hnyouv lomh nzoih, se daaih mbenc zoux horqc dorngh daaih, se daaih mingh mbuox Janx, ninh mbuo daaih bun fin-saeng daaih yiem jienv mbuo biauv daaih njaaux fu'jueiv, njaaux 3 hnyangx. Liuz hlo deix jomc mi'aqv, nduqc dauh naaiv kuv hnangv nor, oix zuqc fungx njiec ndiev mungv. Wuov ndiev naaiv dorh mingh doqc ndiev nor, cingx daaih oix zuqc njiec ndiev mungv mingh maaiz biauv. Baeqv aqv, maiv maaih nyaanh camv, mingh maaiz Janx nyei loz-biauv, weic benx apartment wuov nyungc wuov, norm biauv ninh mbuo zoux daaih hlo nyei, zoux biei horngc, maaih horngc ga'ndiev, maaih horngc gu'nguaaic. Hnangv gorngv mbuo baiv huox maaic naaiv, ga'ndiev baiv huox naaiv deic-bung naaic hnangv naaic duqv nyei. Aeqv, gu'nguaaic kang mbuo bueix, aeqv, zoux douz-louh yiem biauv-nqaang hnangv nor. Liuz nor, baeqv cingx daaih maaiz duqv qongx, naaic biei qongx. Liuz wuov ndau Yauh Fouv Linh mbuo, Yauh Fouv Gorx naaic, ninh maaiz qongx nitv wuov jiex wuov Mbatc Tinx wuov bung. Yie maaiz qongx nitv ndiev mbuo biauv bung, ndiev Namh Dienx bung, mbu'ndongx maaih i qongx. Liuz daaih mbuo yietc zungv ong-loz mbuo, ong-cengx mbuo yietc zungv gauv linh mbuo njiec mingh caux jienv gauv jiem mbuo daaih, zaa nyaanh mbuo juangc yiem baeqv naaic qongx ndaangc. Hnangv meih gorx, ninh oix zoux siang-dorngx siang-biauv nor, ninh yaac gauh longc auv daaih maaih wuonh qiex nyei, maaiz duqv ndeic longx nyei daaih zoux yaac zoux duqv nyei. Nor daaih ninh oix zoux siang-biauv nor, meih gorx cingv Janx zoux biauv. Baeqv naaic maaiz loz-biauv daaih guaih maaiz haaix lorqc liuz, baac se nongc nyaanh diuh maaiz naaic, nyaanh zeiv nor 360 cin. Nongc nyaanh diuh, maiv maaih nyaanh zeiv nor, nyaanh diuh se 12 12 diuh nyaanh, 13 diuh nyaanh, tiuv nyaanh zeiv daaih maaic diuh ndutv aqv. Baeqv yaac zoux mv duqv, zoux siang mbuo yaac mv maaih buonv-zinh camv nor, yaac fu'jueiv zuqc doqc sou aqv nor, mbuo yaac haiz oix nongc siepv nor, cingx daaih maaiz daaih bun fu'jueiv lomh nzoih mingh dingh jienv naaic doqc sou. Meix gorn daaih cingv janx zoux ziangh biauv, zoux duqv zoux ziangh hnyangx nyei saah, cingx daaih zoux ziangx daaih. Ong-loz mbuo cingx daaih suiv bieqc mbuo nyei ziangh biauv naaic. Yie mbuo daaih fu'jueiv daaih yiem nyei naaic norm nqa'haav i hnyangx fai baeqv nyaanh cingx daaih aengx nongc qongx nitv yie naaic. Norm jauv biei qongx aqv, yie nongc qongx, liepc fouv gorx nongc qongx, liepc fu nyaanh gorx nongc qongx, liepc maaih qongx. Naaiv yaac daaih oix nongc nyei yaac deic-bung yaac mv baengh orn nor, yaac mv nangc bungx laangc longc aqv nor, cingx daaih mv longc. Cingx daaih yaac mv lauh aqv, caangh laangh biaux cuotv naaiv daaih guangc aqv. Za'gengh naaic guangc haaix lorqc, mv duqv haaix nyungc lorqc. Liuz, m'deix se gorngv hnangv nor. Liuz, meih mbuo caux faix meih duqv dongh haaix nyei mienh, mv bei yie za'gengh mv jangx lorqc, mv hiuv juangc biauv mv baac mv hiuv duqv meih dongh haaix juang mienh mv bei. Naaiv hiuv duqv meih caux mv gaengh hlo. Ong-gauv linh mbuo deix nor, nyiemc yienh hnyangx gauv linh aac, ong-loz baac yie zungv mv hiuv nyei. Liuz nor, deix se gorngv taux naaic hnangv nor. Liuz, jiex daaih nor duqv meih oix muangx nyei yaac mv bei, yaac mv duqv gorngv buangh dorn nziex caux meih maa gorngv, ninh oix, ninh gorngv duqv maaih nyei fai mv gorngv mv bei nor, yie jangx taux naaiv yie oix gorngv daaih jienv naaiv meih muangx bun meih maa dorn nziex naaic muangx gorngv oix muangx nyei, oix siou nor yaac siou jienv. Gorngv mv oix muangx nor se guon nor oc. Gorngv taux naaiv hnangv. Ninh gorngv muangx nor yie gorngv daaih bun meih muangx. Meih gorx naaic se, meih maa mbuo naaic se fu'jueiv yaac haih maaih nyei, zinh nyaanh yaac haih zornc duqv nyei. Yie mbuo zoux yaac lomh nzoih daaih njiec qaqv zoux fih hnangv kouv nyei lorqc, mv baac yaac mv maaih ndiangx-ndeic benx nor, hnyangx-dong daaih duqv mv baac mv haih duqv hnangv mienh camv. Duqv yaac ganh zoux mv zuqc dorngx fai hnangv nor mv bei. Mienh nyei duqv in nqaai, mbuo nyei duqv in ndorngh. Naaiv duqv yiem ndeic cuotv nor funx daaih camv nyei lorqc. I buo baeqv in se duqv nyei, mv baac daaih zoux nqaai daaih nor ninh mv duqv aqv, zoqc nyei aqv. Maaih meih gorx nor, yie gorngv meih gorx mbuo, meih maa mbuo i hmuangv nyei lorz nyanc lorz hopv nyei jauv naaic, nyiemc futv guei hoix hnyangx naaic, yie mbuo mingh jiex nyaanh dorn nziex naaic, mingh taux ninh, ninh gorx, muoz-doic gorx mbuo mv yiem. Naaiv yie mbuo yiem biaa juqv siec hnoi, ninh mbuo mingh maaiz huox ndiev baav laaiv, taux mv gaengh nzuonx nor, yie mbuo yaac oix zuqc gaanv nzuonx daaih mingh mbaengx paaix in aqv nor, daaih bun ong mbuo caux gux hlo, ga'i gux ong yiem naaic jiex nyaanh, meih maa naaic, yie mbuo nzuonx daaih, hnyangx cingx daaih 9 hlaax naaic yie mbuo mingh, liuz nqa'haav 12 hlaax mv bei lorqc, mbenc daaih zoux cing-jaa. Meih gorx mbuo longc auv daaih, yaac maaih wuonh qiex nyei, faaux mbaengx zinh ndaangc daaih juangc jienv, wuov youc nyingv mbuo juangc jienv zoux domh zuangx hnangv. Ndeic maaih camv nyei, maaih jangv nyei, mv baac gorngv domh mienh nyei. Liuz, mv zeiz sipv-jeiv. Sipv-jeiv naaic, muz-zeiv jiex caav wuov, ninh mbuo daaih taux naaic ba'zangv deic-bung naaic, meih ong mbuo daaih wetv cingv mienh wetv duqv nzong ndau daaih paaiv maengx bun meih gou guv, bun maengx meih gorx, daaih mv jangv lorqc. Mv baac paaix daaih ninh mbuo zoux fu'jueiv zoux bun ninh mbuo hnamv, zoux ninh mbuo zuqc jeiv nor. Yietc hnyangx daaih duqv yietc nyic ziepc lungz in fai nyei dorngx fai hnangv lorqc. Liuz mv baac daaih zoux zuqc jeiv nor daaih liouh bun ninh mbuo duqv camv yaac daaih liouh jienv maaic nyaanh bun ninh mbuo, funx ninh mbuo buonc. Duqv zoqc daaih maaic nyaanh daaih funx ninh mbuo buonc. Funx daaih meih gorx nyei buonc nor, hnamv daaih hnyangx nor ninh corc duqv yietc diuh nyaanh nyei. Camv mbuo yaac mv hiuv duqv. Hnamv daaih hnangv nor haih duqv nyei. Nor ninh zungv zoux 15 hnyangx zaqc, mv gaengh longc auv naaic ninh zoux zuqc jeiv ndeic naaic. Daaih zoux liuz domh zuangx daaih domh nzoih aengx tengx zoux ninh nyei buonc. Zoux daaih, daaih ong mbuo tengx siou jienv funx ninh nyei zuqc jeiv nyaanh. Nor taux hmz futv jiex hoix gaengh zaangv hnyangx, faaux mingh wetv ndau aqv. Mbietv miev daaih biopv ndau aqv nor, cingx daaih m'nzong ndeic naaic se zinh ndaangc Janx-Ba'miuh mv maaic, gorngv haaix dauh nongc nor ninh mbuo maaic 10 diuh nyaanh nor, ndau-baengh lorz liuz mv baac benx deix mbong mbong nor, njiec zorng yaac maiv zuqc, in yaac mienh camv nyei in ndorngh nor ninh mbuo nyei mv ndorngh. Lungh ndorm nziouv se ndorn deix hnangv mv benx in ndorngh. Nor daaih yietv aanx deix nor daaih benx in nqaai mi'aqv. Nor dauh Ba'miuh duqv ninh diex daic mingh yaac mv baeqc, yaac mv nangc jangx aqv. Nor ninh mbuo maaic buo diuh nyaanh hnangv. Nor meih gorx daaih tiux nzuonx daaih zorqv ninh ganh nyei zuqc jeiv nyaanh mingh maaiz buo diuh nyaanh. Maaiz daaih ziouc i hmuangv zoux liuz zuqc jeiv, zoux ziangx daaih caux jienv zoux domh zuangx nyei lorqc. Liuz zoux daaih yaac ninh mbuo nyei yaac maaih wuonh qiex nyei mv bei, ganh maaih wuonh qiex gorngv haih duqv zinh nyaanh fai mienv tengx yaac mv bei. Nor mienh nyei duqv in ndorngh, ninh mbuo nyei duqv in nqaai. Yietc nyei mv nangc cuotv zung, mv baac ninh mbuo nyei cuotv zung gau. Hnangv maaih mv maengx ndo deix nor, se hiuv duqv maaih in buangv nyei lorqc. In hlo in hlang hnangv nor mbuo yaac mv taux. Deix hiuv duqv maaih in longx nyei. Haiz maaih ndau nitv jorh jiex naaic, in fai nyei, mbaengc cing-jaang nor haiz maaih namx lengh deix hnangv. In biouv wuov, lomh ndoqc dorn hnangv. Se mv benx paaix in, mv benx njiec buo diuh in-nzuqc jauv tengx jienv, paaix njiec i diuh in-nzuqc jauv yaac jiex in-nzuqc jauv hnangv. Mv baac wuov zanc mv hiuv duqv gorngv zeiz hnyouv ga'naaiv ninh mbuo nyei yaac mv cuotv zung ndongc ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei ga'naaiv jauv-hlen naaic in ndongc naaic faix naaic, laaic Ba'miuh dorn zorqv ninh mbuo da'bouc mingh natv naaic in biouv nor buatc ninh hngongx hnangv ngau yangh wuov, naaic maiv zeiz in cuotv zung. Nor ninh mbuo naaic yaac maaih i hmuangv hnangv nor, paaix yaac maaih daaih paaix ziangh hnoi nyei. Nor siou yaac daaih siou ziangh hnoi ziangh aanx maanz daaih ziangx. Mienh camv maaih paaix hitv yaac liouh deix deix hnoi paaix. Nor siou yaac siou deix ndongc aanx, maaih deix zungv lomh mv nangc aanx aqv, jiex mi'aqv, jiex liuz mingh zoux nyanc liuz aqv, aengx mingh paaix in aqv. Nor ninh mbuo ziouc daaih siou baac in jiex. Nor ninh mbuo i gox naaic yietc dauh yietc ngorc nyorx ndongh. Ngorc nyorx ndongh naaic, buangv naaic yietc ndongh naaic daaih duqv 10 lungz. Gorngv gengh in nqaai longx nor duqv 11 lungz. Yietc dauh daaih duqv yietc ndongh, yietc dauh duqv yietc ndongh yietc ndorm daaih. Gorngv haih ziou duqv camv nyei ziangh hoc nor nzienx daaih i gox naaic duqv 20 lungz in nyei. Mbuo yaac buatc zoux duqv nyei. Naaiv paaix in nor mv nangc waac ziangh hoc zoux domh zuangx aqv lorqc. Zoux siou ninh mbuo ganh nyei, paaix duqv tong mingh, yaac duqv da'nqaang jiez gorn aengx paaix jienv mingh aqv. Hnangv nor, nor zoux biopv ndau nor haiz, jangv miev nor haiz, naaiv se maaih ziangh hoc tengx wuov domh zuangx nyei. Liuz nor zoux yaac dongh wuov domh zuangx ong maaiz daaih nzong 10 diuh nyaanh wuov. Meih youc nyingv zoux yaac hnyangx-hnyangx njiec sorng, mv duqv paaix. Zoux gau camv hnyangx yaac mv jangx nor, hiuv duqv camv hnyangx aqv. Nor ninh youc aqv, kungx ndortv qaqv zoux hnangv, njiec sorng mv duqv paaix, mv duqv paaix nor, bun meih gorx zoux, dorn zoux gaax nor. Bun meih gorx zoux ninh yaac maaih wuonh qiex nyei, yaac zuangx zaih deix mv bei nor, njiec nyei sorng hnyangx-hnyangx njiec nyei mv baac ninh zuangx daaih nor, njiec sorng in yaac mv gaengh hlo nor mv daic. Gangh deix hnangv nor, deix deix in aengx hlo nor, ninh aengx daaih haih cuotv biouv daaih, yaac buangv ndeic mingh daaih wuov ndau-baengh naaic daaih zuangx taux haaix daaih duqv taux haaix nyei. Nzunc naaiv aengx duqv nzong, meih youc nyingv mbuo mv zoux, aengx bun ninh mbuo zoux daaih nor, aengx duqv nzong tim jienv nor, i nzong domh ndeic mv maaih ziangh hoc tengx domh zuangx lorqc. Zoux ganh nyei zungv zoux mv hingh aqv nor, paaix daaih paaix mv guaih paaix duqv hingh aqv. I nzong naaic daaih zoux daaih duqv camv nyei lorqc. Liuz daaih gaax zoux gaengh zaangv hnyangx naaic, ninh mbuo zoux jeiv naaic daaih zoux taux jamc yienh nyei maaz naaic cingx daaih biaux cuotv naaic cingx daaih guangc in deic ni, 15 hnyangx mv bei lorqc. Nqa'haav naaic nor yie mv mingh lorqc ndeic, in deic naaic, dengh meic hnyangx wuov yie daaih mv mingh. Nor yie maiv nangc hiuv. Youc nyingv bun ninh zoux hnyangx mv bei, i hnyangx mv bei, naaic nzong wuov hiongh ziqc baengh naaic, ninh zoux nor yaac mv njiec sorng yaac duqv nyei. Ziex deix bun youc nyingv zoux nor aengx njiec sorng mi'aqv. Nor benx hnangv nor nyei, ninh maaih ninh wuonh qiex nor, zoux daaih duqv nyei lorqc. Liuz gorngv nzuonx jang gorn wuov njiec hnamv duon mingh bun fu'jueiv doqc sou. Wuov doqc sou liuz njiec mungv mingh maaiz biauv nor wuov, baeqv maiv nyaanh, yaac oix longc biauv siepv daaih bun fu'jueiv yiem nor, guaih maaiz janx nyei loz-biauv. Aeqv, meih gorx mbuo zei lomh nzoih maaih dorngx dingh jienv, ninh zoux biauv, ninh zoux naaic, wuov zanc gorngv nor yietc laanh aqv, janx zoux nor, duqv deix zoux gauh oix ziangx mv ziangx nor yaac gorngv maiv gaux aqv nor, aengx tipv mbu'ziex mv bei, laanh lengh lorqc, duqv laanh mbu'ziex mv bei, laanh nyic faam baeqv cin yaac mv bei, mbu'ziex mv bei. Nor, cingx daaih zoux ziangx, ninh ziangh biauv daaih ong-loz mbuo cingx daaih suiv njiec mingh yiem. Yiem yaac daaih, deic-bung waac daaih yiem mv duqv lauh, taux jamc yienh nyei maaz bengh zaanh hnyangx biaux cuotv, juov hlaax biaux cuotv naaic aqv. Cingx daaih gorngv taux wuov ndau wuov nyei jauv naaic, ninh mbuo mv buatc lorqc, mbuo ganh deic-bung maaih mienh gorngv, ninh mbuo zoux mienv mienh hnamv cuotv daaih gorngv hnangv lorqc, daaih mv zeiz gorngv haaix dauh haih buatc mienv lorqc. Ninh gorngv, se meih gorx naaic mienv cui. Naaiv mbuo naaic maaih maengc wuov mienv cui mienv tengx. Wuov bung gorngv gaax yaac nzipv mi'aqv, jiex bung daaih aengx gorngv daaux mingh borqv mingh. Liuz naaic, yie gorngv wuov, mbuo yaac mv hiuv lorqc. Deic-bung mienh nor, mbuo gorngv se mienv cui meih gorx mbuo, meih maa mbuo cingx daaih zoux hnyouv yaac gauh maaih wuonh qiex gauh haih duqv. Se dongh nzong ndeic mienh zoux mv duqv, mbuo zoux yaac duqv mi'aqv nor, gorngv hnangv nor nyei aqv. Liuz cingx daaih gorngv taux wuov ndau wuov mienv cui nor naaic, dongh nyei hnoi gorngv kuaaiv yie gorngv taux nyei lorqc, se dungz yaac cuotv ninh nyei dungz daaih nor, yaac deic-bung benx baengc daaih nor, ninh yaac nza'heix haih benx taux ninh nyei buonc nor, ninh yaac zorqv maaic mingh. Nzunc yietc nzunc liuz, ong-san wuov dauh maiv nongx daaih, ninh aengx mbopv cuotv daaih, naaiv siangx laengz jienv nqa'haav aengx cuotv nzunc. Daaih mbuo deic-bung waaic mbuo yaac mv haih zoux mv jiex, zungx yaac mv gaengh hlo lorqc. Dongh caan dorn hnangv. Naaiv deic-bung waaic mv haih zoux mv jiex biaux cuotv. Meih ong ziouc daaih gorngv mbuox meih gorx, siangx mienv daaih dorh jienv mienv cuotv. Meih gorx yaac daaih maaih ziex diuc kuonx hnyouv wuov, yaac maaih fu'jueiv muonc, yaac aengx maaih zinh nyaanh wuov lorqc. Gorngv yaac daaih qiex sic jiex loh aqv, yaac gorngv duqv nyei. Ih zanc yaac mv maaih deix nyaanh daaih yiem wuov, gorngv yaac mv gamh nziex. Ninh gorngv, Zeiz, yie oix zuqc dorh fu'jueiv ga'naaiv dorh mv hingh, daaih mingh dapv jienv huaav ndiangx-njongz liuz, mingh taux huaav haaix zanc duqv kungx daaih nzuonx daaih dorh nor, meih ong daaih nyiemv aqv. Qiex mbeix daaih heuc baeqv nyaanh dorh hnangv nor, baeqv nyaanh ziouc daaih tuix mienv daaih baeqv nyaanh dorh. Aeqv, ninh yaac maaih nyaanh nyei yaac mv maaiz maaz. Nor, daaih ninh ganh nyiex hnangv, ga'naaiv nyiex mv hingh. Caux se yie maaiz duqv dauh maaz daaih tor wuov lai-hnaangx ga'naaiv ndaamv-jauv longc. Ninh mbuo yaac maaih nyaanh nyei yaac mv maaiz, zanc naaic ganh nyiex hnangv nor, daaih nyiex mv duqv nyungc, yaac nyiex gu'nguaaz, yaac nyiex hmeiv daaih nyanc ndaamv-jauv. Daaih dorh mv duqv nor, ninh nyei ga'naaiv daaih bun mbuo laangz zaangc ninh nyei baeqc fingx hiuv ninh nyei mienh, tengx ninh dorh ninh nyei ga'naaiv. Baeqv nor, baeqv daaih mv maaih ga'naaiv hniev lorqc. Baeqv maaih maaz tor nor, gorngv ninh daaih bun baeqv dorh nor, baeqv mv baac dorh duqv deix nyei lorqc. Tengx duqv deix lorqc, mv camv baac ziepc baav diuh naaic baeqv dorh duqv nyei. Baeqv maaih maaz, baeqv daaih mv guangc maaz daaih tor jienv taux zunx daaih, taux zunx daaih guaih maaic guangc bun taaih mienh. Liuz nor, ninh naaiv daaih nyiex gu'nguaaz yaac oix nyiex deix ga'naaiv hniev ga'naaiv nor, daaih kouv nyei lorqc. Cingx daaih ga'naaiv yaac daaih gau wuonh qiex mv benx, daaih yaac daaih mv taux Taiv. Liuz ninh ga'naaiv meih maa mbuo yaac daaih mv duqv, gorngv daaih duqv nor, yaac maaih jauv daaih nor, yaac taux Taiv nor cauv ga'naaiv mv laaih zinc lorqc. Yaac mv daaih, zuqc da'nqaang nzuonx mingh, mv duqv jauv daaih liuz, nzuonx mingh aeqv, ga'naaiv mienh dorh taux daaih, haiz gorngv meih maa nqa'haav daaih taux daaih mv duqv nor, haiz gorngv hnangv nor lorqc liuz, mv baac daaih mbuo huaav juangc biauv nyei taux naaiv daaih mv duqv buangh, daaih mv duqv, mv hiuv duqv benx lorqc, hiuv duqv gorngv ga'naaiv mv baac daaih maa daaih mv duqv, meih gorx yaac daic, meih maa yaac mv duqv nor, deix nyaah zornc gau, duqv camv zoqc nor, mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo maaih camv nyei. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex nyungc hnangv nor daaih mv duqv. Liuz nqa'haav naaiv daaih ganh yaac mv duqv dorh, yaac daaih mv taux, liuz daaih ndortv nzengc mi'aqv nor, haiz gorngv hnangv naaic lorqc. Liuz daaih mbuo yaac mv duqv buangh dorn nziex naaic, daaih mv duqv, mv hiuv nongx lorqc. Guaix haic mienh gorngv juangc biauv mienh nor, mv baac daaih mv hiuv longx, hiuv duqv deix hnangv nor hnangv. Nor zanc yie se gorngv deix hnangv naaiv bun naaic meih duqv hiuv. Liuz za'gengh zorngc mienv se baeqv nyaanh dorh taux sunx daaih meih ong nqa'haav cingx daaih meih maa mbuo aengx daaih, cingx daaih daaih taux sunx daaih nor, meih ong yaac gorngv ninh maaih i dauh auv, meih yaac nyingv maaih i dauh. Aeqv, yie mbuo yaac zoux duqv sou daaih nor, se mbuox baeqv nyaanh an njiec bun ninh mbuo. Wuov ninh gox heix zoux mv duqv sou daaih nor, daic maiv mienv houc ninh, cingx daaih baeng nyaanh an njiec bun ninh youc nyingv mbuo goux yie mbuo daaih. Baeng nyaanh daaih ndaangc norm อาทิตย์ naaiv lorqc. Yie nqa'haav norm อาทิตย์ naaiv, yie zungv mv gaengh cuotv zaux, mbuox cuotv daaih, mbenc ga'naaiv daaih, meih ong gengh butv baengc daic mi'aqv. Yie zungv daaih maiv duqv tengx zoux ninh nyei jauv, daaih faaux cie daaih aqv. Liuz hnangv nor, liuz taux naaiv deic-bung daaih, aengx gorngv deix loz-waac lorqc wuov, cingx daaih gorngv, mbuo ndau mienv yaac meih youc nyingv mbuo yaac zoux sou daaih taux naaiv daaih se yiem ninh wuov yaac ziouc binc yiem naaic aqv, se caangh laangh daaih lomh nzoih zoux mienv aqv. Lomh nzoih zoux douc dangh sai loz-hnoi yaac gorngv daan gorngv baan yaac zoux maiv jiex. Liuz naaiv meih youc nyingv yaac mv bieqc hnyouv, yaac norm leiz yaac gorngv jiex norm, norm gorngv jiex norm, gorngv gau se daaih hnangv zoux mv jiex. Gorngv deix norm leiz nyei, taux gaengh zaanh fiem zeiz naaic, gengh caangh laangh aqv. Zoux aqv nor, meih youc nyingv daaih gorngv, zuov deix norm leiz naaic, mv duqv caux nyiemc hmz hnyangx naaic gengh oix zuqc zoux aqv. Baeqv siouc yaac japc zaangv yaac caangv nyei mienh, baeqv nyaanh yaac dengh mauz nyei mienh. Nor maiv zoux yaac heix zoux maiv jiex, maiv ziangh hoc aqv nor. Meih youc nyingv gorngv zuov deix norm leiz naaic cingx daaih mv duqv. Baeqv nor baeqv yaac taux naaiv daaih lorz duqv nyaanh duqv lorqc huaav mv duqv hnangv, mv maaih dorngx zornc nyaanh daaih mv duqv hnangv. Taux naaiv nor baeqv mbuo zoux duqv nyei, zoux duqv yaac duqv daaih naaiv, janx-zaqc yaac daaih luv, bieqc biauv luv mbuo yaac mv maaih dorngx an daaih. Ninh mbuo bieqc daaih luv mbienv nor daaih zorqv nzengc aqv, aengx ndortv nzengc aqv, aengx lorz duqv deix daaih. Mienh yaac gox domh nuotv daaih luv, aengx ndortv nzengc mi'aqv, bieqc i hnyangx loh. Liuz jiex daaih nqa'haav aengx janx bun mingh aengx gox nzunc, aengx nduov dorh ga'naaiv mingh taux ninh gaengh ndaangc, janx cuotv daaih caa jienv zorqv nzengc, caux mv gaux aengx daaih naaiv biauv aengx mbienv, dorngc zuiz nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac zorqv. Mv dorngc nyei nyaanh mv baac mbuo daaih gorngv dorngc mi'aqv nor, aengx zorqv nzengc mi'aqv. Cie maaiz nyic faah ziepc cin daaih yaac zorqv liuz wuonx daaih maiv nor deix ninh mbuo bun nzuonx aqv. Daaih gorngv naaic dorngc douz-leiz mi'aqv nor, daaih ndortv nzengc. Janx-zaqc aengx daaih luv nzunc, janx-zaqc luv i nzunc, domh nuotv luv i nzunc, bieqc i nzunc loh, yietc nzunc bieqc i hnyangx hnangv nor. Liuz cingx daaih nqa'haav naaiv cingx daaih aengx lorz duqv deix nor, cingx daaih caangh laangh daaih gorngv zoux mienv naaic, ga'naanh mv baac daaih zoux duqv mingh nyei. Doic horpc hnyouv zoux nor, yie daaih yie ganh cuotv. Gorngv nyanc hopv nyei jauv, gu'nyuoz hnyopv hngè naaic yie ganh cuotv nzengc aqv. Se gorqv-mienh nyei sai-zinh wuov deix se gorqv-mienh ganh tengx fai nyungc hnangv nor. Maaih deix yaac mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv, maaih nyaanh daaih tengx duqv mienh ndongc naaic, maiv sienx. Mienv heuc bun daaih zoux liuz aengx fungx nzuonx heuc nyingv wuov nor, ninh gorngv maiv sienx. Nor liuz ziouc daaih mv duqv, cingx daaih caangh laangh daaih mingh siangx liuz ong-taaix daaih mbenc daaih lorz mienh waac fangx, lorz mienh daav jimx daaih, baeqv mbuo ganh cingx daaih zoux ndaangc deix. Liuz nqa'haav nyiemc zaangc gueix zeix naaiv, ong-loz cingx daaih aengx mbenc daaih zoux mbuo m'bung yaac zoux, yaac lorqc zoux nqa'haav deix hnangv, daaih zoux sung ong-taaix nyei jauv nzengc mi'aqv. Mv deix waac mv baac nyei hnoi gorngv jiex nyei lorqc, ih zanc yie aengx gorngv deix hnangv nor, bun naaic meih duqv hiuv liuz aqv. Yiem a'jang yie gorngv wuov, gorngv taux meih gorx meih maa mbuo jauv naaic, meih bun maa muangx gorngv liouh yaac liouh, mv liouh nor, mv dungx atv dapv bieqc YouTube. Taux yie gorngv wuov, yie gorngv nzaangc dorngc wuov, gorngv dorng naaic liuz, duqv liuz guon aqv oc. Liuz mv douc naaiv yie guaih gorngv daaih nziex maaih lunx mv hiuv, oix hiuv se gorngv deix hnangv, mv haih gorngv nzengc, gorngv nzengc nor ndaauv haic. Naaiv gorngv deix hnangv nor liuz mv baac oix zuqc naaic maa nyei, gorngv guaih bungx cuotv nor, mv dungx bungx. Bun maa muangx liuz maa gorngv, bungx duqv nyei lorqc nor, ninh ganh mv jangx hnangv, jangx taux nor mv baac ninh oix gorngv nor yaac ganh gorngv duqv muonc nor yaac ganh gorngv, gorngv mv gorngv nor se baeqv gorngv hnangv nor. Gorngv taux naaiv liuz, wuov maengx bung yaac gorngv gau dorng mingh, jiex bung gorngv taux naaiv liuz, baeqv dingh naaiv oc, mbuoqc naaiv hnangv, baeqv gorngv hnangv naaiv, mbuoqc naaiv liuz, meih ganh muangx liuz, bun maa muangx liuz daaih dapv bieqc YouTube, dapv bieqc Facebook wuov. Liuz ninh gorngv bun meih dapv nyei nor meih maanc dapv, gorngv mv bun dapv nor meih mv dungx dapv oc. Dapv daaih yie gorngv goiv nyei hnoi norm nzaangc wuov, yie gorngv dorng naaic, gorngv wuov ndau wuov nyei ndongc forng faam forng gaa daaih yie mv gorngv aqv. Gorngv camv daaih fu'jueiv yaac duqv muangx, duqv zuotc nor wuov. Yie gorngv dorng naaic deix gaa naaic, guon yaac naaic jiex oc. Liuz meih guon, guon yie gorngv naaic ndongc forng faam forng gaa nor naaic yie gorngv daaih muangx hnangv, yie mv gorngv gaa. Liuz guon taux naaic liuz dorh daaih aqv, mv deix meih maa gorngv mv gorngv, mv bun dapv bieqc YouTube nor, meih guon taux naaiv, ninh dorh naaiv mingh, baeqv aengx ganh gorngv deix baeqv nyei nza'hmien. Liuz naaic gorngv duqv tangx haic nor, meih yiem naaiv mingh, meih aengx borqv deix baeqv nyei waac, baeqv jangx zuqc. Nyei hnoi yie mv duqv gorngv nyei, meih juoh fin naaic, juoh gox fin naaic, nyei maa naaic, taux jienv wuov wuonh dorngh nyei auv wuov, daenx faam wuov, i guv fun hnangv, mingh ndiev lih jorm, yiem ndiev mbaengx-paeqv ndiev, mbaengx ndortv mbaengx, wuom ndortv mbaengx zoux zoux nyei, lungh muonz naaic, ndomh jaangv orv, jung kormv, mba'saeng heuc daaih, mbuo ganh i guv fun hnangv yiem ndiev ndiangx-liuh naaic, yungz duqv jai, yungz duqv dungz camv nyei, dungz nor se hlo, daix mv duqv nyanc nyei jai naaic, daix duqv nyanc nyei yaac siev mv duqv daix nyanc naaic, wuov mv hiuv duqv daix nyanc wuov. Yie gorngv korv-lienh haic nor, ih zanc duqv yaac mv duqv naaic, taenx ninh jangx deix jauv nyei fai mv jangx bei, taenx duqv hnyangx lengh i hnyangx nyei dorngx hnangv lorqc. Haih jangx nyei fai mv jangx bei. Nor yie gorngv an jienv naaiv nor, mangc gaax meih jangx duqv taux, oix atv nor aengx atv mv deix dien naaiv. Jiex daaih aqv, yie gorngv taux yie huaav ga'naanh, jomc kouv, zien daaih yie zorqv duqv i norm maan, koi fu-nyaanh gorx nyei, kapv daaih zorqv duqv i norm maan daaih mingh ndiev naaiv hong, maaiz faah yunh buov nor, mbuo bieqc cuotv lungh muonz zanc oix mingh nziaauc sieqv lorz haaix wuov, mv mbienc nor, mingh zorqv duqv i norm maan daaih mingh maaiz faah yunh lorz haaix, maaiz ga'naaiv longc nor, janx korv-lienh bei, daaih mingh tengx dauh ditv bun tiuv nyaanh zeiv. Yietc norm maan tiuv duqv 70 gipv, mv baac duqv camv deix nyei lorqc. Liuz nor ninh i norm maan hnangv ninh mbeu jienv bieqc biauv horngc mingh zorqv nyaanh daaih bun yie nor, ninh mbeu jienv mingh klekv klekv nyei, 37 21, 37 21. Hnangv nyei i norm hnangv meih gorngv 37 21 zeiz nyei, baac yie daaih hnamv hnangv nor hnangv yaac daaih cin ninh, ninh mingh zorqv daaih cunv jienv yie, yie yaac mv mangc aqv. Daaih haiz ninh nor gorngv nzunc baav ninh bun dorngc yie mv bei nor. O, dorh jienv dapv jienv ninh mbuoqc mingh taux jiex daaih maaiz ga'naaiv nor, zorqv daaih gengh duqv 210 gipv. Ninh bun camv yietc norm maan nyei nyaanh yie. Yie daaih maiv tuix lorqc, zungv maiv maaih nyaanh longc. Ninh ganh bun dorngc yie mingh yie daaih duqv mi'aqv oc. Nyei i norm maan hnangv ninh bun buo norm maan nyei nyaanh zeiv yie. Yie laengz zingh nyei lorqc. Ninh bun yie yaac daaih ndopv mienv tengx yie mv bei, korv-lienh yie mv bei. Liuz yie taux naaiv deic-bung nor, yie jangx taux nor yie yaac mv hiuv duqv ninh yaac mv haih bun mv taux, bun mv taux nor yie zuqc bun deix mingh bun ninh. Mv gorngv norm gorn mv baac yie fungx deix mingh bun ninh duqv longc. Se gorngv mbuo mingh taux nyeic guoqv mv baac lorz duqv nyaanh daaih bun duqv norm baav mingh bun ninh longc nyei nor, ninh yaac gox lorqc. Liuz duqv taux yiem fai mv yiem wuov douc wuov, ih zanc nor daaih mv yiem lorqc. Liuz nor, yie mv baac laengz zingh mv haih la'kuqv. Ih zanc yie daaih jangx zuqc nor yie cingx daaih aengx gorngv an jienv naaiv bun naaic meih gorngv heuc meih aengx zorqv deix dapv jienv liuz muangx nziaauc. Liuz nor, taux naaiv daaih nor, ndortv nyei yaac zornc daaih ndortv camv haic lorqc. Mbuo duqv nyei zoqc, ndortv nyei camv. Liuz mv baac daaih nza'heix gorngv mienv cui mbuo fai da'hnyouv ga'naaiv duqv daaih maiv longc aqv, aengx ndortv mi'aqv, mienh zorqv mi'aqv, mienh luv mi'aqv, nimc mi'aqv. Nor cingx daaih kuangx zaang oix zuqc zoux mienv naaic, mv maaih baac mbuo zoux duqv, haih zoux duqv nzengc, maaih daaih gaux zoux nor daaih mbenc daaih zoux aqv. Camv bung mienh naaiv maaih deix mienh mv sienx, laaic mbuo guaih gorngv nor mv guaih gorngv lorqc. Gorngv liuz nor yie daaih zoux duqv cuotv nyei, yie mbuo zoux naaic mv baac yie mbuo mv gapv nyaanh naaic. Baeqv naaic gorngv mbuox baeqv nyaanh, yie ganh cuotv duqv nyei, cuotv daaih zoux liuz mangc gaax, haaix dauh jangx zuqc oix tengx yaac tengx norm baav. Sai-zinh mv tengx yaac zoux lomh nzoih duqv horpc hnyouv zoux liuz mv maaih jaax nzaeng, mv maaih hnyouv nyei nyouz liuz longx aqv nor. Daaih baeqv ganh cuotv camv zoqc yaac baeqv ganh cuotv lorqc. Cuotv liuz nor, zoux liuz nor, ninh mbuo yietc dauh longx hnyouv nyei, se yietc dauh aengx tengx deix. Baac jangx nyei, dauh tengx mbu'ziex la'haiz wuov jangx nyei, mv la'kuqv. Se gorngv zoux liuz domh nzoih, duqv liuz domh nzoih yaac longx hnyouv nyei. Nor daaih mbuo camv norm baav mbuo yaac daaih longx hnyouv. Ninh mbuo mv tengx yie yaac longx hnyouv nyei. Yie duqv gorngv liuz nor yie daaih longx hnyouv nyei. Daaih juoh naaic ninh yaac mv gorngv hnyouv, mv gorngv nqemh mbuo maaih nyaanh camv haic fai gorngv mingh mbuo ganh cuotv mbuo ganh zoux nor ninh yaac mv gorngv lorqc. Daaih longx hnyouv nyei. I gox naaiv, yie mbuo naaiv mv nzaeng jaax. Yie mbuo gapv zuqc zaeng-qiex fenh. Ninh gorngv zaeng-qiex fenh naaic nzaeng jaax henv naaic, yie mbuo i gox naaiv mv nzaeng jaax, mv norqc duqv jaax nzaeng, mv maaih jaax nzaeng. Liuz naaiv gorngv bun naaic mbuo hiuv duqv hnangv nor. Liuz aqv, yiem mbuo deic-bung nor ga'naanh yaac deic-bung mbuo yaac mv haiz jiex gorngv guaih fungx nyaanh mienh lorqc, mbuo mv haiz jiex lorqc. Taux naaiv nor mv zeiz baeqv ganh fungx, deic-bung, ba'miuh, mienh yaac fungx nyei, fungx camv deix zoqc deix nyei hnangv. Yie nor se mv maaih camv lorqc. Fungx mienh nor se yietc nzunc bun deix nyungc nor mv fun lorqc. Gorngv yietc nzunc bun 2-3000, 4000 naaic bun jiex mienh nyei. Bun liuz daaih mbuo longx hnyouv bun naaic, bun liuz mienh mv jaauv mbuo, mv daaih mv heuc mienh jaauv, tengx liuz mienh aqv, nongc norm mbuox, nongc norm gong-daqv, mienh oix jangx yaac zuqc bieqc mienh jangx, mienh mv jangx yaac cin ninh aqv. Mbuo daaih longx hnyouv bun funx gorngv mbuo fiou gong-daqv wuov. Nyaanh diuh naaic mv baac baeqv bun jiex nyei, bun jiex mienh nyei. Za'naaic bun hnangv, mv zeiz gorngv funx nyungc zaeqv, funx haaix nyungc wuov mv zeiz. Lomh nzoih hiuv doic leiz mbuo ganh ninh mbuo mv maiv mbuo bun ninh mbuo zoux siou liouh mangc, gorngv mbuo nyei ga'naaiv wuov baeqv duqv bun jiex nyei. Yie hiuv duqv nyei lorqc, naaiv deic-bung nor mv zeiz yie ganh bun lorqc. Maaih mienh bun gauh camv. Yie mbuo mv hiuv duqv haaix dauh nyungc hnangv, hiuv duqv maaih mienh bun camv yaac maaih nyei, bun zoqc yaac maaih nyei. Naaiv nyungc deic-bung naaiv mv hnangv loz-hnoi wuov. Yietc norm yaac bun ninh mienh daaih oix mienh jaauv nzuonx. Naaiv mienh gaav liuz mv jaauv naaic, mbuo yaac daaih mv noic duqv. Gorngv ziex daaix qongx ziouv, denv daaix qongx ndiouv daaih, denv daaix haaix zanc mienh yaac mv maaih daaih baac mi'aqv lorqc. Mv haih haaix nor beqv mienh liuz daaih doqc duqv police naaic, daaih zuotc police nyei leiz longc, daaih hnangv nor hnangv. Liuz yaac police yaac doqc yaac zuqc mv hiuv duqv kaeqv waac nor, yaac oix zuqc bae nor, yaac oix zuqc ganh doqc duqv mingh, ganh manc hiuv nyungc hnangv. Gorngv bae nor yaac mv bae duqv mbu'ziex joux nor, yaac joux waac naaic ninh gorngv mingh camv diuh jauv nyei oc. Mbuo gorngv nduqc nyungc hnangv nor yaac gorngv mv nzoih ninh nyei jauv. Gorngv camv nyungc nor yaac qiemx daic dorngx nor daaih doqc duqv maaih mv baac yie daaih mv bungx cuotv. Liuz gorngv hnangv nor, liuz mv deix se jangx duqv, duqv tengx mienh jiex daaih. Gorngv daaih naaiv gorngv meih jangx duqv nor se bungx an jienv mv deix naaiv. Gorngv jangx mv duqv nor daaih, hnangv jai gorngv wuov, gorngv taux wuov ndongc forng faam forng gaa wuov, naaiv yie gorngv mv deix yie mv atv aqv, mv gorngv aqv. Liuz gorngv taux deix naaic maaih deic-bung mienh gorngv nyei, heuc muangx deix deic-bung mienh nor wuov, guon yaac naaic jiex. Liuz taux ih zanc mv douc naaiv, haiz muangx duqv bieqc hnyouv nor se aengx atv guon mv deix. Gorngv muangx mv bieqc hnyouv nor daaih guon yaac wuov jiex duqv aqv naaic aqv. Liuz hnangv nor oc, mbuo naaiv yietc zungv yiem longx baengh orn nyei, yaac mv haih gorngv hnyouv naaic gorngv daaih maaih deix maiv benx longc se mbuo haaix dauh haiz yaac mv dungx dangx hnyouv guangc nqoi. Mienh gox mienh gorngv waac, mienh gorngv juv gox yangh ngormc nor wuov, daaih mv haih haaix nor gorngv nor yaac lorz mv buatc waac longx gorngv. Gorngv daaih maaih dorngx mienh maiv eix duqv yaac maaih nyei. Liuz se haaix nor gorngv mbuoqc naaiv oc naaic aqv. Naaiv yie gorngv deix taux naaiv mingh baeqv jiem gorngv liuz maaih deix ga'saengv nor naaic, yie gorngv yie ziouc an naaiv gorngv haaix nziaauc nyei jauv hnangv lorqc. Ih zanc naaiv guaih gorngv haaix nziaauc waac mv baac mv gorngv nor, daaih mv maaih mienh gorngv nor, lauh jiex liuz nor corc mv haiz, mv maaih mienh gox mienh mv baan liuz nor mv maaih loh. Fu'jueiv gorngv haaix nziaauc nyei nzung hnangv mv baac liuz yie guaih gorngv ga'naaiv mbuo haiz oix jatv yaac jatv, mv jatv yaac se mv jatv. Liuz se gorngv hnangv nor naaic gorngv fu'jueiv nyei zinh ndaangc fu'jueiv faix-faix nyei, haiz nyei maa mbuo gorngv nzunc i nzunc liuz mbuo daaih ziouc zuotc duqv daaih jangx jienv nor mv baac naaiv hmz luoqc ziepc hnyangx lungh ndiev naaiv daaih mv zien naaiv liuz gorngv liuz haaix dauh haiz yie la'kuqv wuov deix nor mbuo aengx yietv ndanc zunc mbuo jangx zuqc nor mbuo aengx tim zien mingh aengx gorngv daaih lorz cingx daaih haih duqv zien nzengc mv deix naaiv daaih mv zien gorngv daaih mv nzengc aqv. Yie guaih gorngv haaix nziaauc loz-hnoi fu'jueiv gorngv haaix nziaauc waac oc. Ninh mbuo gorngv, gorngv fu'jueiv zuotc naaiv doix zanc naaiv zeiz aqv. Loz-hnoi fu'jueiv faix gaengh haih gorngv nzung wuov, ninh mbuo njaaux gorngv heuc gorngv mbuo daaih njoux nzuih hnangv wuov. Ninh gorngv, Gux aac gux, gux mingh haaix? Gux mingh zuangx guaa. Louc faaux haaix? Louc faaux coux muoc caa. Nqoi hnyungv biangh, ziangh hnyungv guaa, paax hliex nyanc, liouh lengc nzuonx nguaih jaa. Wuom yaac hlo, jauv yaac go, gaeqv diuh hlauv, jaax diuh jouh, cin baengh maanc maaz nzuonx youh youh. Ken bieqc jai gorngx biauv, jai gorngx dapc, jai nyeiz nyomc, jai dorn guinx nzaux hmeiv lai. Aengx gorngv, Ong aac ong, ong mingh haaix? Ong mingh ndaauv nqong. Ndaauv haaix nyungc ndiangx? Ndaauv ndeic-jungh gong. Mbui mv mbui, mbui bongh-bongh. Aengv tong haaix? Aengv tong lungh. Ciangx bieqc haaix? Ciangx bieqc bungh. Njiuv haaix nyungc njiuv? Njiuv yienh zouc nzungh. Nor naaic, jangx mv duqv gorngv lorqc, daaih maaih ndaauv nyei, jangx duqv deix gorngv deix, haaix dauh jangx duqv wuov haiz liuz nor, jangx zuqc nor aengx gorngv. Liuz yie haaix deix baac jangx duqv deix dien hnangv, daaih jangx mv duqv nzengc yie guaih gorngv. Maaih diuh ninh gorngv, Ninh mbiaatc maeng gaav buoz zaeng, ninh mbiaatc piorv gaav buoz hlorv, gaav buoz gaav zaux jiex la'bieiv-nzorngh, gaav nzuih buov gaav hnyouv zorngh, gaav buoz gaav zaux jiex bieiv-nzorngh. Ninh gorngv mingh. Loz-hnoi ninh mbuo i gorngv waac mienh liuz, juangc gaeqv yiem dangh gaengh zeiz i gox, dauh dorn ziouc mingh buonv duqv norm norqc daaih, heuc dauh hliangv, hliangv daaih ziqv jienv ba'laqc-faix cuotv mingh, zoux zieqc nzengc mingh, zengc nduqc jiepv zaux kuangx jienv hnaangx-caeng hnangv. Dauh nqox mborqv ninh guangc mingh, guangc doic mingh liuz, nqa'haav ninh longc jienv nqox benx mienh nyei dauh sieqv. Dauh nqox ziouc da'nqaang daaih, ninh zuov jienv hnaangx yiem wuov yaac mv baac lorqc, daaih zueiz jienv gaax, gengh hnyouv nzauh gau nor. M'daaih auv benx nzung daaih gorngv, lorngh nzauh yaac mv beiv, nyaangh gauh nzauh, dongh corc norqc nyuv kuaix caeng mbiauh, ta'litv norqc dorn dorngx haaix suiv, ndiangx-ndonx buix gau yaac buix gau. Naaic gorngv haaix nziaauc lorqc, mv baac yie guaix gorngv maiv hnyouv gorngv. Naaiv aac, baeqv gorngv liouh juoh gorngv nor, ninh gorngv i joux hnangv, liuz ga'naaiv mv gorngv aqv nor. Baeqv gorngv gaax, mv maaih ndaauv lorqc. Jangx zuqc ba'zangv deic-bung naaic, paaix in ziangh hoc nor njiec zorng daaih, mv deix hnangv naaiv, mbuo yiem naaiv California naaiv mv buatc snow, mv bei buatc dangh baav fai, mv bei hnangv yie mbuo yie jiex Spokane wuov nor snow naaic, mbaengc cing mborqc hlang. Mv baac mv juangv hnangv wuov ba'zangv wuov lorqc, ba'zangv wuov njiec zorng, njiec daaih laic nyei zorng naaic, njiec daaih baav wuov ndau la'jaaix normh haic wuov ding jienv, la'jaaix normh naaic, la'jaaix guaengv naaic tong daaih mi'aqv. Liuz nor, aengx daaih maiv heh. Mbuo nor gorngv maiv nyaanh maaiz nor, deic-bung daaih maiv heh lorqc. Zinh nyaanh mba'li naaic daaih maaih deix laatv maaic deix baav, lui-houx lo haaix hnangv, mv maaih daaih baav maaic heh maaic ga'naaiv naaic mv maaih. Hnangv yaac mv buatc haaix dauh dapc heh lorqc, ninh mbuo mienh maaih mienh nor buov naaic, mv baac daaih hnangv naaic, daaih hnangv mbuo nor, lui-houx yaac deic-bung yaac daaih mv maaih, daaih mv maaih liuc jorm, mbuo zuqv hnyungv wuov daaih zuqv hnangv naaic hnangv. Liuz lungh ndorm naaic mingh siou in naaic, caaiv naaic, zorng naaic liuz lungh lorpc nyei, mv baac daaih longc zaux njang naaic caaiv hnangv. Liuz nqa'haav naaiv, yaac mv jangx hnyangx-daauh lorqc, nqa'haav naaiv nor cuotv heh mba'ndetv aqv. Cuotv daaih mv baac mv buatc mienh daapc wuov, baeqv zou wuov, jiem zou siouc wuov, maaiz laengc, buatc ninh daapc laengc. Yie maaiz duqv laengc heh mba'ndetv naaic daapc. Gorqv-mienh deic-bung maaih mienh, meih mv daapc yie mv daapc liuz yaac nyaiv doic fai daaih hnyungv buatc mv maaih haaix dauh daapc. Hnangv daaih jiem zou naaic daapc laengc heh mba'ndetv, yie daapc laengc hnangv. Nqa'haav naaiv jiex daaih njiec ndiev la'aiv dorngx daaih nor, youc heh mba'ndetv naaic maaih camv aqv lorqc. Liuz nor, m'jangc m'sieqv youc buatc daapc nzoih. Hnangv yie jiex lamh hnaangx dorngx wuov, jiex mingh mbaengx wuov, ziux wuov nor yiem jiex naaic horpc duqv daapc haic nyei yaac mv maaih mienh daapc hnangv nor. Gorngv taux daapc heh nyei jauv hnangv nor, liuz haaix norm hnyangx-daauh mv bei, nyiemc zaanh fai guei zeix hnyangx fai laaih, yie mbuo wuov guaax dang wuov, zoux yienx mingh norm wuov huaav mungv naan, maaiz duqv deix daaih, maaiz daaih daapc, zoux mienv daapc nor. Ndongc waaih daaih daapc jienv faaux hung, camv dauh daaih nor, yiem hepc wuov dorngx hepc daaih nor, faaux hung naaic meih caaiv yie caaiv meih za'nqo caaiv, zoux mienv baac daaih mv benx daapc aqv. Nqorqv nzengc heh hlen naaic, caaiv liuz daaih nqorqv nzengc mingh, mv benx daapc aqv, guangc mi'aqv. Yietc jieqv naaic yietc norm maan, yietc laengc heh naaic i norm maan, daapc zoux baac mienv hnangv, daaih guangc mi'aqv. Maaih nqa'haav daaih naaiv nor, ninh mbuo nyei ga'zaangh wuov nyungc nor, jiem nyei lorqc. Yiem naaic ba'zangv mbaengx naaic, maiv heh daapc oc, mingh nziaauc sieqv nor, mingh taux sieqv nyei dorngx naaic, sieqv hnyouv longx nor, ninh mbuo yaac zorqv bunh daaih hnyutv wuom daaih bun nzaaux zaux. Mbuo haih hnamv zoux longx nyei bun. Maaih sieqv hnangv naaic nyei, maiv daaih dorh naaic lorqc dauh baav hnangv. Ninh mbuo hnyouv longx nyei, hnyouv ndaauv nyei, zoux daaih hnangv nor, duqv jiex hnangv naaic nyei. Liuz aengx gorngv taux yiem Normh Duon wuov, njiec Normh Duon daaih nor, yiem la'aiv dorngx nor yaac zoux hnyouv aengx ga'nyiec dien, aengx maaih mungv daaih nor, longc mingh janx mungv nor mbuo yaac gauh hungh hec mingh. Nor yaac maaiz duqv siang-ping cie daaih geh, maaiz duqv la'gaeng daaih dangh, maaiz duqv tuiv nyuqv daaih muangx kaux lorz haaix, muangx zingh maaiz mienh gorngv nzung lorz haaix. Baac se mv maaih nyaanh lorqc mv baac oix longc daaih se daaih maaih mbu'ziex yaac zoux daaih longc daaih, duqv daaih longc. Nor nqa'haav naaiv buatc mienh maaiz wuov cie-jaqv, lotv-jaqv wuov, mv baac baeqv naaic maaiz duqv norm daaih geh douc. Buatc mienh geh mbuo yaac oix zuqc hoqc daaih geh. Nor koqv jangv nor zunv daaih geh ziangh-ping cie mingh mungv naaic mv baac se haiz mingh duqv nzuonx hec nyei. Duqv lotv-jaqv daaih nor mingh aqv. Lungh ndorm naaic mbuo mingh maaiz lai maaic ga'naaiv, mv baac mingh maaiz duqv nzuonx daaih nyanc lungh ndorm, lungh ndorm aanx nyungc nyei. Se diuh diuh haiz ok nyei. Baeqv zoux duqv hnangv nor, ih zanc naaiv maiv lamh gorngv hnyouv nor, baeqv gorngv bun naaic duqv hiuv. Yie norm duonh norm dorngx yie gorngv ziex baan, yietc nzunc gorngv deix nzunc gorngv deix hnangv. Gorngv yaac fungx ndortv la'kuqv mingh, zoux jangx zuqc nor daaih aengx gorngv deix borqv jienv. Hnangv nor gorngv bun mbuo muangx. Mv deix gorngv bun naaic meih, caux meih gorngv bun meih muangx hnangv lorqc liuz, mv zeiz gorngv gorngv daaih njaaux guaax fun wuov deix aqv. Liuz nor gorngv hnangv nor, gorngv taux doh naanc ndortv naanc nor haiz nyiemv wuov, se daaih yaac nyiemv gau m'zing waaic nzengc. Haih nyiemv nyei nor mv baac mv maaih wuom-mueic aqv, nyiemv gau wuom-mueic nqaai nzengc. Liuz daaih taux Naamh Meligaa deic-bung mv baac gorngv deic-bung njien-youh mv baac nyiemv camv nzunc nyei. Mv duqv wuov a'hneiv njien-youh daaih nyiemv fai hnangv nor mv bei. Daaih taux sponsor zorqv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo lui-houx mbuo oix daaih naaic, ninh mbuo daaih lorz duqv camv nyei, daaih ndui jienv wuov ndau ting mbuo nyei coux dorngx nyei, dorngx naaic jangv nyei, ndui jienv daaih hnangv lomh mbiorqc nor. Hmuangv doic taux daaih, domh mienh daaih oix nongc daaih ginv hlo nyungc fu'jueiv daaih haiz horpc hnangv nyungc nor ganh ginv daaih oix nongc mbu'ziex yaac maaih daaih longc nor mv baac yaac a'hneiv fai yaac mv haiz a'hneiv lorqc liuz mv baac jangx zuqc yiem ndau-deic wuov, mv baac aengx nyiemv nzunc. Yiem wuov jiex huengc Ki^maa laangz naaic, baeqv wuov jiex ba'sangv njiec daaih, nzuonx daaih nyei hmeiv, aengx mingh maeqv maeqc bun jiu gux. Naaiv maeqv maeqc diuh mbiungc daaih ndorn nzengc lui-houx, nzuonx daaih yienc daaih nzox daaih, maiv nyutc maiv lungh puix njang hnoi yaac oix mingh wuov jiex mbaengx aqv nor, zorqv ta'laanh daaih nqopv jienv ndau daaih nzauc hlen, zorqv houx daaih dapv jienv naaic ziqv nqaai nor, dapv jienv ziqv jienv aqv, yaac mv yiem naaic zuov, bieqc biauv mingh nyanc hnaangx. Nyanc gau haiz domh zueih ba'nyaih huv wuov nor, tiux cuotv daaih mangc aqv, dungz jiuc, meih gu maaih dauh dungz nyei jaic naaic, gaengh nqoi mv duqv nqoi nor, daaih tiux bieqc daaih hlongx naaiv hlongx wuov lorz nyanc aqv. Nor daaih dungz mingh jiuc naaic ta'laanh king mingh, bieqc naaic daaih nzauc mingh douz zorqv houx zieqc nzengc mingh. Mv duqv yaac mv nyiemv lorqc. Liuz, tiux daaih juoh gunx daaih aengx lunc duqv deix. daaih bun yie zoux houh yienc cingx daaih mingh wuov jiex mbaengx. Liuz cingx daaih hnangv nor, naaic gengh mv maaih zuqv oc, nyungc zoux ziec liuz cingx daaih, daaih taux naaiv deic-bung janx bun camv daaih nor, jangx zuqc yiem huaav naaic doh naanc jomc kouv daaih naaic, jangx zuqc norm eix leiz daaih nyiemv, nyiemv deix houx naaic, zinh ndaangc naaic zoux ziec naaic taux mv jangx zuqc nyiemv lorqc. Daaih taux naaiv deic-bung daaih duqv camv daaih nor, cingx daaih jangx zuqc nyiemv naaic deix houh huv naaic. Hnangv nor, liuz meih gorngv taux meih korv-lienh baeqv naaic, baeqv yaac nyiemv. Mienh gorngv nongx bun naaic, baeqv naaic haiz mv duqv, haiz naaic hnyouv mun aqv, wuom-mueic cuotv aqv. Meih gorngv korv-lienh baeqv, haiz baeqv gorngv duqv camv kang wuov naaic zingh jauv nor naaic, gorngv zoux nzung baeqv mv haih fiev lorqc, baac fiev daaih nor, doqc yaac mv haih doqc mv duqv, muangx mv duqv mienh gorngv nzung naaic. Gorngv daaih naaic, mienh wuov deix auv naaic, Laauh deic auv, ndau Taiv deic auv naaic, ninh mbuo tengx mienh gorngv nzung, gorngv doh naanc nzung naaic, haiz ninh mbuo gorngv duqv mingh, gorngv duqv longx nyei, maaih buonv-zeic dingc deix auv naaic. Yie nor mv guaih gorngv duqv naaic, haiz ninh mbuo gorngv hnangv wuom-mueic cuotv nor. Jiex daaih gorngv yiem Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv nyiemv naaic, yie naaiv nyiemv camv nzunc nyei. Mingh ndau laangh hlen faix jiex Tacoma naaic, yie mbuo yiem naaic faaux jiex Ca'maengc Mbong mingh Janx Laih ndau daaih ov, cuotv Janx-Biauv Laih daaih, Janx-Biauv Ndiangx, Janx-Biauv Louc yaac maaih daaih, lunx gau, a'hneiv gau gaeqv daaih, nzuonx daaih zouv daaih, yaac a'hneiv gau, jangx zuqc domh mienh. Mv baac oix nyanc Janx-Biauv Laih nyei nor, daaih heuc ninh mbuo nzuonx daaih caux jienv mbuo nyanc Janx-Biauv Laih. Ninh duqv haih nyanc fai mv haih, mbuo yaac oix zoux nongx hnyouv deix. Zoux liuz mv baac jangx zuqc deix jauv yaac nyiemv gau. Wuov a'hneiv fai hnangv nor yaac mv hiuv duqv. Daaih nyiemv gau liuz, aengx taux daaih liuz yaac mv lauh mingh zoux gong, mingh tengx Janx-Kaeqv nzaaux hnaangx-nzormc hnaangx-yienv haaix zoux lai. Nor mingh ninh mbuo, mbuo taux jienv ninh mbuo zoux hlitv jai, daaih jai nyei ndaatv se maaih buo douc oc, maaih douc ndaatv gorn wuov benx ga'zuic ndaatv zuic nor wuov, njiec daaih mbu'ndongx wuov hlamx. Janx mv baac oix nyanc nyei, mienh mv baac oix nyanc nyei hlamx aac. Maaih dongh dueiv wuov hlamx wuov, laic wuov hlamx nor, ninh mbuo gaatv daaih mv zoux daaih maaic aqv, hlamx naaic. Baac ninh mbuo siou jienv nyei. Dauh ndau-benv naaic, baeqv nzuonx nor ninh hlorv daaih, bun baeqv dauh nzuonx daaih nyanc. Mbuo yaac oix nyanc nyei lorqc, ninh mbuo bun mv baac longx hnyouv nyei. Dorh daaih zouv daaih nyanc. Nyanc liuz yaac jangx zuqc daaih ndortv deic-bung, daaih taux mienh deic-bung mingh, mienh korv-lienh mbuo ga'naaiv naaic, ninh mbuo haih daaih bun mbuo ga'naaiv mv benx maaic aqv. Daaih mbuo mv tengx mbuo zoux gong, mbuo caux aengx korv-lienh aengx bun mbuo nor, yaac aengx nyiemv nzunc aqv. Liuz tengx ninh mbuo hlitv wuov dungh japc zeih wuov deix, jieqv buoz se maaih norm zeih oc, diqc daanx wuov, buoz-zeih wuov. Nor hlitv wuov oix nziu naaic, hlitv cuotv mingh aqv, maaih, yaac hlitv mv nzengc lorqc, nitv mbungv wuov deix naaic maaih camv nyei nor, ninh mbuo ziouc mv guangc naaic. Camv nyei, mbuo nzuonx ninh mbuo yaac dapv jienv yietc mbuoqc yietc mbuoqc bun mbuo dorh nzuonx daaih wuonh nyanc. Nor yaac oix nyanc nyei lorqc, ninh mbuo bun mv baac se nongc nyei. Mv baac nzuonx daaih zouv nyanc liuz bueix m'njormh nor, hmuangv doic aqv, mv jangx zuqc mv bei ninh mbuo se njormh lorqc, mbuo jangx zuqc deix jauv naaic haiz hnyouv mun nyei, mv baac aengx nyiemv nzunc aqv. Hnangv nor, nyiemv deix mienh bun ga'naaiv mbuo naaic, haiz Mienh hemx mbuo nor, mbuo mv nyiemv lorqc. Dongh naaic mienh zoux longx hnamv mbuo nor naaic, haiz mv duqv deix waac, buatc mv duqv hnangv nor naaic, wuom-mueic cuotv aqv. Hnangv nor baeqv, gorngv deix baeqv nyei hnyouv mau hnyouv lunx, mv hnangv mienh wuov gorngv hnyouv ngaengc wuov. Gorngv daaih naaiv bun naaic meih muangx hnangv lorqc, mv zeiz gorngv bun deic-bung mienh haaix dauh muangx, ninh mbuo haiz se domh nzoih muangx. Liuz baeqv nyei hnyouv aqv, mau gorngv m'sieqv dorn nyei hnyouv zungv gauh ngaengc baeqv lorqc. Baeqv naaic daaih mv cuotv zuangx nyei mienh, mv cuotv deic-bung, daaih mv buatc haaix ndau. Mbuo ganh buatc mbuo ganh hnangv nor, haaix nyungc yaac zoux mv cuotv banh zeic, haaix nyungc yaac maiv buatc camv. Buatc deix baav hnangv nor daaih jangx zuqc hnyouv nzauh wuom-mueic cuotv nor hnangv naaic. Naaiv ga'sekv